dulu. Sudah saya ingatkan untuk presentasi dulu. Kalau sudah join semua, saya akan jelaskan sedikit. Anda perlu praktis nanti di rumah. Jadi kita akan membahas atau yang praktikum tentang suara jantung. Nah, ini satu bagian penting untuk Anda lakukan dalam pemeriksaan pada hewan besar. Sudah semua, saya akan share screen. Ya. Saya akan share sound ya. Oke, jadi ini saya susun agar Anda cukup mudah untuk memahami manakala melakukan auskultasi pada jantung ya. Auscultation sound of the heart in large animal. Terutama nanti kamu akan lebih banyak terlibat itu dengan kuda ya. Walaupun sangat mungkin juga pada ruminansia besar, biasanya kasusnya banyak, ambruk macam-macam, tapi harus dipastikan betul apakah ada kaitan dengan masalah jantung. Ya. Nah, untuk memahami suara jantung, mungkin nanti pada sesi kuliah ya akan saya sampaikan. Jantung itu suaranya timbul itu akibat menutupnya katup, ya, menutupnya katup. Jadi katup atau valve ya. Jadi menutupnya katup itu akan menimbulkan suara jantung. Anda tahu ada 4 katup besar. Ya, jadi ada 4 katup besar. Katup antara ya. Yang besar itu 2 di antara yang besar itu adalah antara atrium kanan dengan ventrikel kanan. Kemudian pasangan yang lain adalah atrium kiri dengan ventrikel kiri. Itu bareng nanti menutupnya. Ya. Kemudian ada yang agak kecil, ya, yang disebut sebagai katup di pulmonalis. Jadi dari ventrikel nanti keluar ke arteri pulmonalis. Pasangannya, ya, dari ventrikel kiri ke aorta keluar dari tubuh itu berbarengan. Jadi dua-duanya mestinya berbarengan. Ya, antara katup-katup tadi itu sehingga menimbulkan 2 suara besar lepdep lepdep lepdep. Sehingga yang harus Anda dengarkan itu adalah suara satu, adanya suara-suara lepdep tadi itu istilahnya. Kemudian Anda dengarkan suaranya. Ya. Iramanya. Jadi dalam sekian waktu Anda harus ikuti iramanya. Ya, jadi selain mendengarkan suaranya, jadi mestinya hanya ada 2. There's only 2 sound ya mestinya suara lepdep lepdep. Jadi kalau nanti yang 2 yang lain tidak akan terdengar. Ya. Jadi tidak akan terdengar karena kecil. Ya. Suaranya cuma 2 saja. Nah, sehingga ini harus dipahami betul. Jadi kaitan dengan masalah. Jadi kalau ada gangguan dengan suara, nanti ada suara yang lain yang tidak lepdep di antara itu ada suara-suara bising lain, ya murmur disebut seperti itu. Di antara suara lepdep tadi itu adalah suara bising jantung atau murmur. Ya. Karena ada masalah di katup, katupnya tidak menutup sempurna sehingga darah dari ventrikel itu kembali lagi ke atrium. Ya, yang harusnya dia keluar dari ventrikel itu harusnya ke yang kalau kanan ke arteri pulmonalis gitu. Tapi ini karena katup di antara atrium dengan ventrikel itu tidak menutup sempurna, maka begitu kontraksi ventrikelnya darah sebagian kembali ke atrium, menyebabkan timbulnya suara, ya turbulence of blood flow. Jadi di situ timbulnya suara.
mirip seperti suara nafas, ya. Something like a vesicular sound, mirip seperti itu. Jadi kalau Anda mendengarkan suara itu, jadi suara desiran, ya, desir, ya. Bukan lekep lagi, tapi ada suara halus, begitu, seperti suara nafas, seperti suara angin, seperti suara air, begitu. Kalau tidak sejalan dengan kembang kempisnya toraks, itu sangat mungkin berasal dari suara jantung, di dalam jantung. Sehingga Anda harus ikuti itu. Ya. Nah, ini prinsipnya. Jadi prinsip timbulnya suara murmur. Ya, jadi murmur atau bising jantung. We call bising jantung murmur. Ya, murmur sound. Nah, perhatikan untuk mengevaluasi suara jantung itu, Anda harus, jadi murmur tadi itu ada beberapa hal yang harus Anda perhatikan, ya, intensitinya, kekuatan suaranya. Makin Anda pada pusat timbulnya suara itu akan makin besar, makin nyata, makin jelas, ya, suaranya. Makin Anda sampai di pusat, in the center of the sound origin, ya, itu nanti the intensity is very loud, sangat jelas. Kadang-kadang nanti sebelum Anda teliti, begitu ditaruh saja itu langsung terdengar suara patologiknya, ya. Sebelum Anda, kalau tidak terlalu jelas, biasanya butuh konsentrasi tertentu untuk mendengarkan apakah betul ada suara. Tapi kalau Anda pas betul di lokasi, di pusat lokasinya, ya, Anda akan dengarkan suara itu langsung. Itu menunjukkan intensitas yang sangat tinggi. Bahkan mungkin Anda tidak akan mendengar suara itu, mungkin, ya. Akibat apa? Nanti ada. Jadi timbulnya suara itu kan dari dalam jantung, di bagian tepi jantung, we call perikardium, ya. Jadi di jantung itu punya baju, punya selubung. Nah, di situ ada cairannya. Sehingga kalau ada cairan di situ akan mengganggu transmisi suara, ya. Itu yang dari dalam sampai ke bagian luar tubuhnya, sampai ke bagian stetoskop, itu akan terganggu oleh adanya cairan di perikardium. Biasanya ada muffled sound, dan suaranya bahkan absen, tidak kelihatan, tidak kedengaran, ya, karena dihambat oleh adanya cairan yang ada di perikardium, ya. Bisa bisa darah, hemoperikard, bisa cairan, bisa pustular, bisa macam-macam nantinya. Itu makin dia kental, makin akan sulit untuk timbulnya suara tadi itu merambat sampai ke bagian luar tubuh dan tertangkap oleh stetoskop, ya. There are pitch, ya, hard sound that describe high pitch. Jadi suaranya tinggi, melengking gitu istilahnya, bukan ngebas, jadi lebih ke triple. Aspeknya suaranya frekuensinya tinggi biasanya. Ini Anda akan dengarkan itu suaranya. Ya, kemudian lokasinya, kemudian Anda bisa cari tahu nanti di beberapa posisi tertentu di mana yang mendekati katup jantungnya, di valve of the heart, ya. Bisa di aortic valve, bisa di pulmonik, bisa di tricuspidalis atau mitralis valve, ya. Di beberapa posisi penting tadi itu Anda akan cari. 3 di antaranya, ya, kalau Anda lihat posisinya, the 3 of the valve were in left side, ya. Jadi di sisi kiri tubuh. Jadi kalau Anda periksa tuh, jantung itu mengarah agak serong, ya, agak serong ke arah kanan depan, gitu istilahnya. Jadi apex itu ada di sebelah kiri, ya, bagian kiri. Jantung manusia juga demikian sama, agak serong ke sana. Nah, posisi valve katup itu, ya, mitralis, ya, itu ada di sisi kiri. Kemudian yang di pulmonaris juga demikian sama, aorta juga di sisi kiri, ya, sisi kiri tubuhnya. Yang di sisi kanan itu hanya ada satu katup besar, tricuspidalis. Dikatakan tricuspidalis because there are 3 valves. Ya, karena ada 3 katup nanti di situ. Yang lain-lain cuma 2 saja. Ada dua pasangan katup, lembaran katup saja. Nah, dikatakan tricuspidalis, ya, tricuspidal, because there are 3 valve. Nah, jadi ini hanya di sisi kanan yang Anda bisa dengarkan. Kalau Anda mendengarkan suara jelas di situ, ya, patologik, mungkin ada murmur sound, itu pasti berasal dari tricuspid valve, ya, jadi di situ. Nah, ini penting untuk diketahui posisinya. Pulmonalis, valve, atrium, and mitralis, ya. Sementara di sisi kanan itu ada tricuspid, ya.
Nah, ini posisi-posisi yang harus, the location that you have to assess ya nanti. Nah, seperti ini. Nah, masalahnya adalah posisi itu ada di baliknya siku, di baliknya os humerus ya, atau di aksila persisnya, tepatnya di situ. Sehingga Anda harus masukkan bell of the stethoscope itu ke dalam di baliknya aksila. Ya, posisinya selalu begini. Pulmonalis, atrium, aorta, and mitralis valve. Ya, jadi di situ posisinya. Di sisi kanan nanti ada tricuspid valve. Nah, jadi Anda harus pastikan tempatnya di mendekati lokasi katup yang dimaksud. Kalau suaranya makin kencang di lokasi katup yang dimaksud, nanti akan confirm dengan gejala-gejala yang lain. Gitu ya. Oke. Jadi kalau Anda dengarkan yang di sisi kiri, jadi ada 3 katup tadi itu, di situ hanya ada 2 katup, maksudnya pulmonalis, aortic, and mitral valve. Ya, jadi di situ hanya ada 2 katup saja. Ya. Anda bisa dengarkan suaranya di sana, seperti ini. Nah, ini suara yang ritmis sebetulnya. Nah, terkait dengan masalah katup itu bukan iramanya. Iramanya nanti kaitannya dengan electricity of the heart, elektrisitasnya jantung. Ya, pemeriksaannya untuk cari tahu Anda kaitan dengan note, sinus atrial note atau atrioventricular note. Nanti kaitan dengan electricity of the heart. Pemeriksaannya dengan elektrokardiografi. Yang dari mana itu berasal gangguan kontraksinya tadi. Untuk mendengarkan suara terkait dengan problem patologi pada katup, itu adalah suara murmur sound, suara bising jantung. Ya. Itu kaitan dengan itu. Jadi kalau Anda mendengarkan suara yang lain selain lup-dup tadi itu, dep itu, ada suara lain selain itu, pasti suaranya itu terkait dengan masalah katup. Ya. Oke. Ini posisi-posisi yang harus dengarkan lagi suara first and the second heart sound. Nanti didengarkan lebih teliti di masing-masing Anda. Lebih bagus while using dengan earphone, gitu, dengan headset. Gitu. Anda kira-kira mirip seperti kalau Anda menggunakan stetoskop. Gitu ya, nanti. Oke. Dari sisi kanan sama kurang lebih ya. Jadi Anda akan dengarkan tricuspid valve di situ. Ya, dengarkan suaranya. Agak sedikit berbeda jadi posisinya ya, suaranya dep-depnya agak berbeda sedikit, tapi tetap ada suara yang Anda dengarkan, memang agak lebih smooth gitu ya. Nah, jadi posisinya dia ada di sisi kanan, di baliknya humerus ya, aksila di situ posisinya. Jadi kalau ada suara-suara yang bising jantung, murmur, itu pasti ada masalah dengan tricuspid valve ya. Oke, jadi ini timbulnya suara, dengarkan secara umum. Ya. Nanti bisa dengarkan lebih teliti lagi di rumah, dilatih pendengarannya. Kemudian this is the abnormal sound ya. Jadi ada beberapa abnormal heart sound. Satu adalah mitral regurgitation. Artinya tadi itu, katup mitralis itu tidak menutup sempurna, sehingga masih ada lubang, itu membuat kalau kontraksi terjadi pada ventrikel, darah itu akan kembali ke atrium. Ya, jadi suaranya kira-kira seperti ini. Perhatikan. Jadi depnya tidak muncul lagi, tapi mirip seperti suara vesicular sound, ya, respiratorik, ya, something like a respiratory sound. Ya, memang sulit ini. Jadi nanti asal Anda yang paling penting sebetulnya paling awal, asal Anda dengarkan suara yang tidak dep begitu, itu pasti ada masalah-masalah dengan katup, ya.
Salah satunya adalah ini. Jadi ini adalah penanda bahwa ada murmur, ya, murmur sound. Ya, jadi, nah Anda nanti bisa diketahui lebih detail dengan pemeriksaan yang lebih teliti, ya, not just with the auscultation of the heart, ya. Jadi tidak sekedar itu, tapi prosesnya timbulnya seperti itu, ya, atau dikatakan sebagai pansystolik murmur, ya. Itu karena tadi itu katupnya tidak menutup sempurna, kemudian darah dari ventricle itu bisa kembali ke atrium, ya. Karena dia mitral di bagian kiri, ya, di antara atrium kiri dengan ventricle kiri. Nah, jadi dari ventricle kiri itu tidak masuk ke aorta, tapi kembali lagi ke atrium kiri. Nah, itu terjadi seperti ini. Saya dengarkan suaranya. Oke. Next, ada mitral stenosis. Nah, mitral stenosis ini karena biasanya ada keradangan yang terjadi di mitral valve, ya. Sehingga kemudian dia agak lebih menyempit. Jadi pada saat atrium itu melakukan kontraksi, itu tidak semua bagian itu bisa masuk ke ventricle dengan mudah, gitu ya. Karena yang umumnya normalnya itu adalah katup itu fleksibel, apa namanya, seperti lembaran fleksibel. Nah, ini karena dia radang, dia tebal, dia kemudian tidak terlalu fleksibel, lubangnya kemudian tidak terlalu lebar, sehingga dia stenosis, menyempit, gitu ya. Sehingga dari proses itu menimbulkan suara juga akhirnya. Nah, ini dengarkan suaranya. Ya. Jadi di suara pertama dia ada peningkatan intensitasnya, kemudian diikuti oleh suara kedua yang normal, kemudian dari problem selanjutnya muncul suaranya di situ. Ya, ada turbulensi dari atrium ke ventricle. Ya, karena dari lubangnya menyempit, katupnya tidak bisa terbuka sempurna, kemudian dia ada timbul suara di situ. Seperti ini kira-kira. Nanti bisa dilatih lagi, apa namanya, mendengarkan suaranya. Ada pulmonic stenosis, sama, jadi problem yang sama. Jadi kalau ada keradangan di bagian katup, dia kemudian terjadi penyempitan lubang. Nah, posisi apa namanya menutupnya katup pulmonik ini setelah mitral itu masuk kontraksi, artinya setelah kontraksi di ventricle, gitu ya. Nah, itu darah yang keluar itu sebetulnya agak sedikit kembali, kemudian menyebabkan pulmonik itu nutup. Nah, ini adalah kontraksi yang di ventricle sebetulnya. Dia dipompa untuk keluar dari jantung yang arahnya ke paru-paru, so we call related with pulmonic arterial, ya. Yang satunya adalah terkait dengan aorta tadi, yang kalau keluar ke tubuh, ini yang ke arahnya ke paru-paru disebut sebagai arteri pulmonalis. Katupnya di situ adalah atau dikatakan sebagai semilunar valve, karena dia mirip seperti lunar, seperti apa namanya, bulan, gitu ya, bulan yang apa seperti itu kira-kira. Nah, ini suaranya seperti ini, coba perhatikan. Ya, jadi ada penyempitan di katup tadi itu menimbulkan kontraksi dari ventricle, membuat dia aliran darahnya keluar dari jantung itu jadi terhambat, sehingga timbul suara yang semacam itu. Ya, seperti ini. Oke. Kemudian ada aortic stenosis. Jadi ini di seberang katup yang lain, sama-sama darah itu keluar dari jantung. Ya. Di bagian aorta itu ada masalah di situ. Ya. Nah, dikenal dengan sebutan yang lain, diamond shaped systolic murmur. Ya, jadi ini karena adanya penyempitan aorta tadi itu karena berbagai sebab, yang kemudian Anda bisa dengarkan suara pertama dan keduanya tampak normal, kemudian ada suara ikutannya, dan ini biasanya agak tinggi. Ya. Nah, saat ini perhatikan. Ya. Jadi suaranya timbul segera setelah suara pertama tadi, ya, sebelum suara jantungnya, antara suara jantung 1 dan 2. Oke, Anda bisa dengarkan, bisa dilatih untuk didengarkan lagi nanti.
Kemudian ada aortic regurgitation, sama. Jadi ada kegagalan untuk menutup dengan sempurna darah yang sudah keluar dari jantung melalui aorta tadi itu kembali lagi ke ventricle kiri. Ya, perhatikan. Jadi suaranya seperti ini. Ya, ini cepat sekali, agak sulit biasanya nanti sistoliknya tidak terdengar biasanya ya. Akan mudah dengan model pemeriksaan yang lain, tapi setidaknya tahu Anda bahwa itu ada suara-suara abnormal selain hanya lepdep saja. Ya. Oke. Biasanya ada penebalan ya, karena radang itu menebal kemudian mengganggu menutupnya katup dengan sempurna. Ya. Oke, kemudian ada gallop sound. We call gallop sound because that four hard sound. Ya. Keempat suaranya itu muncul semua. Ya. Seperti derap kuda itu ya. Jadi harusnya kan suara itu mengelompok antara mitral dengan tricuspid itu jadi satu, kemudian antara aorta dengan pulmonik itu menjadi satu. Jadi ada dua suara besar tadi. Ya. Nah ini ada empat suara yang kemudian muncul semua. Perhatikan suaranya terlalu jelas, nanti bisa didengarkan dengan earphone atau headset. Bisa di kanan atau kiri sama saja. Nanti Anda bisa dengarkan suara itu, Anda akan bisa cermati gitu ya. This is the gallop sound. Ini suara-suara yang mungkin Anda temukan pada pemeriksaan jantung by auscultation of the heart. Ya. Jadi nanti kalau Anda mendengarkan suara itu nanti bisa ditindaklanjuti dengan pemeriksaan-pemeriksaan yang lebih teliti ya. Biasanya dengan ultrasound gitu ya. Sonografi ya. Itu akan mengetahui betul apakah memang betul terjadi di situ suaranya. Dengan rekaman itu akan kelihatan sekali nanti. Biasanya pada hewan besar Anda akan lebih banyak terlibat dengan kuda karena kuda cukup mahal dan dia biasanya digunakan untuk kebutuhan kesenangan, untuk lomba, lari dan segala hal. Berbeda dengan kebutuhan pada ternak ya, livestock. Karena ada beberapa penyakit yang terkait dengan gangguan elektrolit nanti juga akan menyebabkan gangguan elektrisitas ya, termasuk timbulnya suara-suara ini kalau dia terinfeksi oleh bakteri-bakteri tertentu nanti di situ. Tapi biasanya tidak akan diikuti dengan sangat detail untuk bisa dilacak dan diobati karena akan menguras biaya dan itu terkait dengan masalah ekonomi biasanya. Nanti keputusannya akan berbeda dengan kalau Anda menekuni masalah-masalah jantung di kuda gitu ya. Nah, kira-kira itu yang saya sampaikan. Nanti bisa pelajari lebih detail ya, dengarkan suaranya, bagaimana suara jantung normalnya seperti apa, ikuti iramanya. Kemudian kalau Anda mendengarkan suara-suara yang tidak seperti itu, apa saja kemungkinannya? Saya berikan contoh dari masing-masing penyebab tadi itu ada mitral regurgitation, ada aortic stenosis, pulmonic stenosis, aortic regurgitation and others tadi itu coba Anda dengarkan karena dengan begitu Anda mengenal itu adalah suara jantung bukan suara nafas. Kalau tidak sama berbarengan dengan kembang kempisnya paru pasti itu adalah berasal dari jantung. Oke, jadi mungkin itu yang saya sampaikan. Barangkali akan ditanyakan, saya akhiri. Nanti modulnya bisa dikerjakan, gitu ya. Ada? Kalau ada, saya akhiri. Silakan dipelajari, latih pendengarannya untuk mendengarkan suara-suara normal dan patologik pada jantung. Nah, dengan begitu Anda sudah mengenal, setidaknya begitu punya pengalaman untuk mengetahui bahwa itu adalah suara jantung-jantung yang normal dan bukan berasal dari respirasi. Jadi mirip nanti seperti suara respirasi, seperti suara vesikular. Itu yang saya sampaikan, mudah-mudahan bisa dipelajari dengan baik. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi.